Tsiku namba 10. Madalitso. Ndinu odala amene muli kusauka chifukwa ufumu wakumwamba ngwanu. Odala inu amene muli kumva njala tsopano chifukwa mudzakhuta. Odala inu amene muli kulira chifukwa mudzakondwa. Ndinu odala pamene anthu akudani nakukanani nakuchitani chipongwe, nayipitsa dzina lanu chifukwa cha Mwana wa Munthu. Zotero zimachitika muzilumpha ndi chimwemwe, chifukwa mudzalandira mphotho yayikulu kumwamba, pakuti makolo awo ankachita aneneri zomwezi. Kodi chomwe Yesu amayikapo mtima ndi mphotho ndi chiyani? Kodi zomwe Yesu amafuna ndi kuyelekeza zomwe ine ndimafuna zimafanana bwanji?